Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera, salam satu Malaysia, ya. salam daripada Borneo dan salam daripada 3M Auto Workshop Kota Kinabalu Sabah Malaysia. Jadi alhamdulillah hari ini ada ada satu penggambaran yaitu uh, Injin Mazda uh, Mazda 3 GL uh, GL uh, Mazda 3 GL lah, oke okay, Mazda ini ada ada BL ada GL, jadi alhamdulillah. Uh, penggambaran ini dibuat di 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah Yang terletak di belakang Mebeng Alam Mesra Jadi Alhamdulillah uh, Ini merupakan kereta pertama Untuk Mazda punya masuk di bengkel kita Yaitu Mazda 3 Dan penggambaran ini dibuat pada tari 9 hari bulan 12 2025 <coughs> Bersamaan dengan jam 2 ya Jam 2 kan? 2.11 menit So, apa yang kita mau kongsi di sini adalah Kenapa customer ini datang? Eh, customer ini datang, dia ada bau terbakar, bau hangit katanya dan dia datang pun towing. Jadi, sebelum membahas lebih lanjut, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi, penggambaran ini, uh, <coughs> apa yang kita mau kongsi adalah kenapa bau hangit, <coughs> bau terbakar dan dia tidak berani pakai sudah di kereta. Ah, jadi, bila kita cek, ya. Bila kita cek itu, ini kereta, rupanya masalah di bagian. Bagian magnet kelas tu hangus, terbakar. Dan tertanggal lagi. Sikit lagi tertanggal lah. So, coba hold dulu, kameramen Hold. Tekan pause. Oke. Okay, assalamualaikum, ah, Kita sambung tadi. So, kenapa orang ini datang? Coba, kameramen, ke sini. Kereta ini di-towing, ya. Ah. Kereta di-towing. Ya. So, kameramen di sebelah saya, sini. Oke. Okay. Jadi, kalau kita nampak kereta ini di-towing. Dia terbakar. Dia hangus. Takut keretanya terbakar. Jadi, mungkin perempuan kali to so, dia towing lah nah, nampak ya nampak kameramen jangan terlalu jauh saya punya ni screen protector apa jenis privacy lah apa ni terang ah kameramen Oke, okay, dia towing so dia ada bawah hangit bila dia sampai sini kita cek dia Magnet kelas tercabut coba kameramen fokus sini jangan terlalu jauh perlu tercabut ah ha, Magnet kelasnya tercabut tu apa ah? kameramen fokus ya ah tanggal lah jadi nasib tidak juga dia paksa tertanggal nya Jadi soalnya sekarang niat kita, kita mau ganti magnet kelas saja sebenarnya. Tetapi bila kita ganti magnet kelas, housing housingnya makan lagi. Dan risikonya front housing. Kalau dimakan semuanya boleh dipolis, adu welding. Welding aluminium. Tapi bila kita welding, lip seal lagi akan, akan rosak. Lip seal ini getah. Dalam kompresi ada sharp, ada lip seal. Bila kita welding, baru kita polis dia akan dia akan makan badan dia apa dia akan makan lipsin dan lipsin itu pun boleh ditukar dengan dia punya kit gasket boleh ditukar tetapi masalahnya risiko untuk dia rusak kembali adalah tinggi sebab lipsin yang kita pakai itu kita akan tidak akan jumpa yang macam original punya risiko untuk masukkan lipsin sangat tinggi jadi dan yang ketiga sebabnya kenapa kita ganti satu biji sebenarnya yang ketiga sebabnya adalah kilometernya 100.000 sudah coba kemarin sini Ah, 100000 Oke, okay, kameramen coba tengok. Ah. Ini sudah 100.000 ribu. Ini apa? Ah, 165 774 cameraman dekat sikit. Ya, nampak ini 165 ribu. Fokus lah. 165 Mana-mana kereta kompresor yang melebihi 100.000 ke atas. Dicadangkan untuk ganti kompresor jika ya melihat dia punya housing sudah makan. Contoh sekarang yang bawah hang itu terbakar. Yalah ini yang bawah terbakar coba kameramen dekat sikit ah yang tetangga tu yang inilah nah, dia duduk ini macam ini alright kameramen oke okay, dia duduk ini ah ini macam Kameramen tengok nih ah tetangga oke okay. ini tertanggal sudah dia duduk ini macam lah nah ini dia duduk itu macam Kita nampak sini di mana, -mana kita, -kita sedikit lah Jangan terlalu jauh Oke. Okay. Dia duduk ini macam lah nah, Dia engage begini Ah, Jadi Niat kita Kita mau ganti magnet kelas saja. Tapi <coughs> Coba kamera main tengok Yang bau hangus tu yang ini Tu terbakar ni Apa ini hangus ah, Walaupun dia punya brand ini original Tapi kalau sudah lebih 100 ribu Magnet coil akan hangus Ini namanya magnet coil yang ini namanya magnet plate yang ini namanya puli bearing so dia duduk dalam tiga set satu kali dia duduk ini macam lah patah ini sudah patah kameramen jangan kasih kena mata saya ini patah kasih fokus di sini dan bearing pun bunyi coba kameramen sekitar nah, ini bunyi oh kenapa? nah sangkut sangkut kameramen fokus ini bearing namanya bearing kita pusing sangkut sangkut sudah bearingnya nah nah kasar Oke, okay, yang kedua dia punya koil terbakar. Kameramen fokusin ya pak. Angus. Nah, ini yang diorang cium bau terbakar tuh. Bau terbakar tuh bukan sebab plate punya geseran saja. Tapi kesan bakar daripada koil tadi. Dan niat kita sebenarnya mau ganti ini barang. Ini saja kita ganti. Ini kompresor dia. Coba kameramen. Kalau kita tengok kompresor ini, tengok housing makan sudah. Tuh kameramen dekat sikit zoom dia. Nampak nih? Makan. Jadi kalau kita ganti yang baru. Ini dia akan ada ruang dia akan longgar nih barang dia akan goyang-goyang Ini fokus sedikit dekat sikit. ya nampak nih ya makan sudah dia punya housing sebab ini barang duduk di sini nah duduk di sini Ah, begitu jadi bila dia dia longgar dia akan goyang-goyang begini dia akan rosakkan balik bearing dan dia rosakkan ini plat sebab plat ini duduk ini macam Ah ini macam dia duduk Kita buka natnya oke okay, ini ah ini dia akan pusing ini dia pusing ini macam ah Dia pusing ini macam lah dia pusing gini tapi ini pun tetanggal ini pun hangus dan ini pun sudah kelasnya habis bearing pun sangkut ini lebih daripada patut dan bila kita mau ganti kameramen coba perhatikan di sini apa nih sangkut sudah kuku nih ah ini kenapa nih permukaan semua dia makan itu sebabnya berlaku goyang-goyang ini pun ini so kalau kita welding ini permukaan front housing nih masih dekat sikit Nah, kalau kita nampak nih Ya, kita pronouncing ini kita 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 welding aluminium, oke? Okay. Welding aluminium itu kepanasannya mencecah 1000 dari cc lebih. So lip seal itu duduk di dalam sini. Kameramen tengok sini. Di dalam ini ada getasil supaya gas tunduk keluar dalamnya ada lip seal. Kalau di welding di sini, lip seal akan rusak dan juga permukaan gasket ini biasanya akan leaking. Jadi kita mau jimat boleh, tetapi risiko untuk rusak 1-2 bulan lagi tinggi. Lipsil ini boleh ganti, tapi lipsil ini biasanya kita pasang balik, tidak akan jumpa lipsil yang betul-betul tahan. Nanti buang masa lagi, ganti lagi kompresor keluar keluar masa, gas lagi habis. Sebab lipsil tu duduk di dalam, dia jenis getah, ini sharp ni. Ini sharp namanya. Nah, ini di dalam ini ada sharp. Sharp ni dia ada getah supaya gas tu tidak keluar. Sebab gas tu dia masuk dari dari masuk dari mana? Gas tu masuk dari sini. Coba kameramen. Gas masuk dari masuk dari sini, Uh, ini pam ini pam ini pam ini masuk isap ini pam jadi <coughs> masalahnya ketika ada bocor gas boleh akan keluar sini dan dia akan keluar di lipsil ya kameramen dia akan keluar di dalam shaft nih nah, sebab itu kenapa kita galakkan orang ini tukar saja satu set sebab risiko untuk bocor balik dan kos repair dan juga risiko 2-3 bulan rosak kembali lagi tinggi sebab benda ini sudah melebihi 165 ribu eh? 100 berapa tadi Coba kameramen sini 100 65 ribu betul Coba tengok satu kali lagi 100 165 ribu Coba kameramen ah boleh tak nampak kah Oke okay, 165 ribu ini lebih dari kompresor baru so bukan baru 30 ribu Oke okay? Jadi apa yang kita patut buat? Kita cadangkan dengan owner 3. Ganti kompresor OEM saja. Kalau tidak mampu, flash kasih mati. Silau mata. Uh, kompresor kita ganti OEM. Kalau original sangat mahal. Yang kedua, kita ganti dryer. Kameramen sini. Ini dryer. Kita ganti dryer. Ya. Uh, dryernya pun APM. Dan oh uh, saya tengok ini pun kompresenya pun bukan juga ori ni APM juga cuba kamera mendekat sikit APM ya betul ha, nah, ini kompresor pun macam pernah ganti lah barangkali ha, nah, tapi bukan ori original dia dia pakai brand uh, Denso selalunya Denso ataupun OEM lah Ah itu saja jadi sekarang kita pakai ini OEM dan kita cadang dengan owner ya tengok saya kita cadang dengan owner ya untuk flashing satu kali supaya cuci itu sistem. Jadi setelah kita plasing, Okey okay, kebaikan plasing plasing kita ini touchscreen punya, so kita cuci itu sistem. Tengok kameramen, ya minyak yang lama dalam ni kita sedut, minyak baru akan masuk menggunakan Denso ND8. Ah, nih minyak mahal punya. Kita pakai minyak mahal punya, bukan kaling-kaling punya minyak. Ada ah, Denso 8 satu botol ni. 100 lebih ya, minyak saja. Kalau minyak murah itu 100 lebih 1 gelen 3 liter terus Nah ini kalau mau murah-murah boleh Kita masuk minyak biasa Tapi kita tidak berani Takut nanti Kalau kita plasing itu yang kadang-kadang Bila kita plasing Ada kompresi yang rosak selepas plasing Sebab masalahnya bukan daripada mesin plasing Tapi masalahnya daripada minyak yang dia guna So kita minyak ada sanden huh? Sanden SP10 Kita akan guna sanden untuk kereta pro 2 So minyak itu sangat main peranan Oke okay? Tapi benda ini terpulang dengan bengkel masing-masing. Jadi kita terangkan dengan Ono ini untuk kita kita flashing supaya kita cuci itu sistem. Sistem maksudnya sini ada tujuh. Kompresor, kondenser, cooling coil, vak, pipe sejuk, pipe panas, dan juga pipe tengah. Semua dia cuci. Tanpa kita buka ini dashboard, tanpa kita buka itu cooling coil, kita pakai mesin untuk running, kasih bersih bagian dalam. Macam kita punya usus di kita flash. Kasih bersih itu kita punya usus. Supaya usus kita ini bersih, jadi sistem ekon itu lagi sejuk, Walaupun kita tidak payah Ganti cooling coil So kereta ni Kita tidak ganti cooling coil Kita hantar ganti Dryer dan kompresor sahaja Memandangkan sudah uzur Dan brand pun dia pakai brand APM Ya Jadi setelah kita plashing Kita nampak Kompresor ni walaupun dia OEM Bukan Original 100% Dia OEM Kita pakai tengok tekanan gas dia sejak Bermakna dekat sini Ha ah. Tengok kompresor ni Kompresor 30 Di sini dekat nah, dia cut off. Oke, sekarang kita tunggu dia running. Dan kelebihan mesin ini, touchscreen, kita boleh masuk gas dengan tepat. Oke, sekarang tengok. Asal di bawah 40 PSI, kompresi cantik. Ini 30, 29 ya, eh? 29 kan Ah, 30 lah. 30 dan gasnya kita tengok sini. dia on dulu, kompresi sekarang off. Menuju dia running. Oke, okay, ini. 200. Norma dia minimum 1,5 hingga 2,5. Gas tidak boleh lebih. Kalau lebih boleh jadi kondenser itu sumbat. Atau kipas dah jalan ataupun sumbat itu dryer. Dryer kita sudah tukar. Jadi kompresor walaupun tidak original. Denso sebab original ini Denso. Ini pun bukan original dia pakai APM punya. Okey. Jadi <coughs> kita flushing dia. Bila Jadi kita flushing. Kenapa kelebihan flushing kita akan flushing jenis macam, macam saya punya. Kita tengok sini. Kalau kita nampak kita hanya masukkan dia auto. Dia kiri dan kanan. Nah, jadi contoh ini kita otomatis kita hanya masukkan model kereta. Contoh sekarang kita tengok Mazda contohnya. Nah, kita tengok Mazda. Coba hold dulu kita cari supaya kurang duration. Oke, okay, jadi Mazda sekarang ada ini, tengok tangan saya Mazda, kita just tekan, otomatis yes, gas dengan ini ada. Cuma kita pilih Mazda BL, GL atau sebagainya, kita tengok. Nah, contoh contohlah, contoh ini contoh ini kita sudah flashing. Ya, otomatis dia dia keluar. Contoh inilah. Kita balik-baliklah. Sorry, exit. ya okay, kita masuk exit, kita tengok sini. BL 2.0. Semua ada di sini. Mazda 121 DB ZG. Ah, semua ada. Ah, ini BL. Contohnya kita pakai BL ataupun BJ semua ada. Kita just tekan saya contohlah kita tekan begini. Mazda 121. Ah, kita otomatis dia akan keluar ya, gas 650 dan juga minyak. ini kita tengok. otomatis gas masuk secara tepat. Sebab kalau kita masuk guna meter yang ini, coba kameramen. Kita masuk meter ini bukan tidak boleh kameramen, tengok sini. Masuk meter ini dia guna manual. Jadi ketepatan gas tu tidak tepat. Ah tapi untuk cek boleh. Jadi kalau dia guna mesin, kameramen sini, guna mesin ya. Dia tepat, gas dia timbang 650 gram dan juga uh, minyak 120. 8 120 ml. So kita tengok 120 mm kalau Cok, Cok, ml kalau gitu lah. Coba kamera kasih flash dia. Udah nampak ml-nya sebelah mana dia? Ada ah, di sini sini. Ah, dari sebelah sini. So minyak yang keluar setelah kita sedut. Nah, kalau ikut betul-betul sepertinya 120 ml lah dia keluar. Tengok ada kurang kan tidak? Saya punya mata rabun. Tengok sini. Ini ml lah betul lah ml. Ini berapa? 150. 150 dia 120. So ini 100 100 kan? Yeah. So bagi duanya 125. Lebih kurang di sini. Oke okay lah minyak yang keluar tidak terlalu kurang juga. Ya, jadi kita pasti ini supaya kasih bersih itu sistem. Dan sekarang yang paling penting adalah kasih kasih yang dipercaya. Paling penting adalah berapakah sejuk di dalam. Apabila bacaan sejuk dalam mesti di bawah 10. 10 darjah Celsius. Suhu di luar ini 35. Suhu di luar. Jadi kalau di bawah 10 ekon anda mana dikategorikan sejuk. Bawah 5 itu bonus sejuk. So kita akan tengok dengan menggunakan flushing dan menggunakan kompresor OEM sahaja. InsyaAllah kereta ini bak bagus. So kita tengok sini. Berapa sejuknya? Okay, kita tengok kameramen. 6.5. Kameramen fokus di sini. 6.5 darjah Celsius. Betul? 6.5 kira? 6.5. Dan kita tengok kameramen boleh masuk sebelah sana. Masuk dari sebelah sana. Post dulu kalau pernah. Masih tutup, tutup. Tak boleh angin luar masuk. Okay, sekarang ni kita di dalam. So, kita tengok bacaan dia. 6.5 ya. 6.5. 6.8 kita buka tutup pintu tadi. Dia akan naik sikit 7.1. Kita buka pintu kan. Ada turun. Okey. dan biar lama. Kita tengok. Paling sejuk ah. Ha? Timur Amin. Masih place dia. Okey. Paling sejuk. Uh, udara luar kena tutup, jadi sekarang ini kita tidak servis ini giabok, apa giabok pula ini cooling coil, kita tidak servis kita tidak tukar cooling coil, kita tidak uh, tukar condenser, tidak tukar itu eh, ini. Ah. Eh, uh. jadi kita tidak tukar cooling coil, kita tidak buka dashboard kita tidak tukar condenser, kita just tukar kompresor akibat housing sudah makan dan magnet class sudah bau hangus dan alasan kita tukar tu mencadangkan saja sebab kilometernya mencecah 165 ribu so better kita ganti walaupun lipsi boleh ganti tapi risiko untuk bocor lagi tinggi mungkin tahan satu bulan dua bulan akan kerja lagi masalah so better kita tukar saja so itulah hasilnya tadi uh, kita mencadangkan flushing untuk cuci sistem so itu saja untuk perkembangan hari ini insyaallah apa yang baik itu semua dari Allah SWT kita kongsi sejarah rezeki ini di mana kita bagi knowledge supaya kita paham apa itu sebenarnya tujuan flashing dan bila kita perlu tukar magnet saja kalau housingnya tidak makan dan sebenarnya kita boleh welding tapi kalau kita kira-kira balik cost dia keluar gas tenaga kerja jika dia bocor lagi dua bulan lah semuanya lagi rugi sebab ini orang mau guna pergi kerja ya kan ketiga mana-mana kereta kalau sudah melebihi 150 ribu macam tadi 165 ribu berlaku masalah di magnet dan housing sudah calar tidak payah lagi bila mau bilang orang uh, boleh repair repair boleh repair tapi risiko untuk dia bocor kembali di lip seal siap ini batang sharp ada lip seal di sini ini kan magnet ini magnet ini seal ini seal di sini lip seal seal dia ada seal untuk tahan tu sap supaya gas di sini tidak keluar tapi ketika kita welding dah masuk risiko untuk dia bocor balik tinggi so kecuali kilometernya bawah 100,000 mungkin kita suggest untuk repair saja tapi kalau sudah 150,000 no point jadi itu saja mungkin takut nanti saya buat ni video ada pula komen benda ni boleh repair sebenarnya boleh juga kita letak aluminium untuk masukkan mini clutch tu tapi dia tahan satu ataupun dua bulan saja. kita lapis itu permukaan yang longgar ada preplay masuk aluminium saja. so itu saja untuk hari ini uh, jika konten ini menarik jangan lupa subscribe, like ataupun share dan komen yang membina lah. Okay itu saya sekian Assalamualaikum thank you bye bye